Mikołaj Rej, a naszo gotka. A teroski blank z większej faski, blank z większej sorty. To jeszcze do pozu na takie sztrowki, na takie słowecka. Wierę snać z Sejmu naszego nie słychamy nic dobrego, już to kilka niedziel bają, a w w czym się nie zgadzają, podobno jako i oni, każdy na swe skrzydło goni, pewnie pospolitej rzeczy, żadny tam nie ma na pieczy. Ta jeszcze po większych gryfnych napisał Mikołaj Rej. Rodził dzisiaj on, ten wywołany poeta z 4 stycznia 1505 roku i teraz mi jest markotnie, bo mój tatule, chociaż był festynie szkolony, jak te niektóre posły, co teroskie matura poradzą za 3 tygodnie zrobić, nie dali mi downi za śpikola, za dziecka godać po naszemu po śląsku. A wiela, to teroski już genau miarkuje, ale to naisto wiela naszych Słowecek, że naszej sumnej gotki, śląskiej gotki, idzie noś u tego Mikołaja Reja. We tej sztrowce z kozi jo nie pometlu, nie przełamacą żadnego Słowecka, nie hachnął się, ani się nie dżystu. Tak ten nas srogi Polok powiedział tak we najmądrzejszej sztrowce i że niechaj narodowie wżdy postronni znają, iż Polacy nie gęsi, iż swój język mają. I my też, my Ślązoki, nie mamy gęsinego języka, na isto naszo gotka, prawda? Ani skorzy ostomajte Angibery, mądroki, tuplikują mi, co idzie zbajslować jakiś internetowy język śląski. Ludzie, przeca naszo każda gotka ma jakieś korzeni, ma jakąś domowina, ma ludzi, którzy flikują ta gotka i tropią się, co by i blank młodzioki nie przepomnieli, co by ta gotka cięgiem żyła i co by we tej gotce jak najwięcej ludzi go dało. I co by to ino byli jakieś lebry w Ameryce, to jeszcze poradza spokopić, ale samunosty są takie ipty, które ci blank można słówek nie pamiętają, nie poradzą, nie erbli po jej stażikach. Jedna ino literka przełonacą i zdoim się, co to już jest po naszemu. Ale szkryflają, nie piszą, ino szkryflają po amerykańsku. Choby tym jeden Karol z Welogiewnika, nie będę go mianował, bo mi jest gańba i że takie się sam u nas uplącli. No ale one można miast do szkoły deptać, ciepali na jakiś likoma i go dali, co oni ringowali, że ze komunu nie dali się ogłupić bez ta komuna. Jak mi to tuplikował jeden taki Ted i baślują jakoś Republika Śląsko. Ja poradza, naisto poradza ci się są spomiarkować ostomajte ferajny, które mają w wymianie śląski. Takie jak Związek Górnośląski, Związek Górnoślązaków, Bali Ruch Autonomii Śląska, bo to są samtejsze nasze ferajny, które jak poradzą, tak też te nasze zwyki i ta nasza gotka fligują, bajslują wszystko, co by tyś to i do młodzioków trafiło. No ale co by mnie i takim jak jo, ktoś ich przeciepował i że idzie wypokobić jakoś stwora, jakiegoś fugla i dziurdziora, które ino tyro we internetu, to mi jakoś nie wlazuje do mojego Filipa. A można go zgupi, kiej baży mi się kiej mam rod, to co mnie starki starożki naumieli, niźli to, co jakiś ich amerykański Angiber wypokopił. A można bez nos, Ślązoków, Polaków, kańsik hań tam daleko, przemówią ta naisto niedbałość polska, jak to już net 500 lat temu napisał Mikołaj Rej w takiej gryfnej sztrowce. Ale złoto nie chce, wołaj wżdy kamienie, a niech każdego rusza poczciwe sumienie. Bo wierz mi, on gospodarz na poły szaleje, co nie gasi, kiedy tle, a gdy gore leje. Można ziepko ze Jankorem godo, można, jak mi to tyż już wtosik przecieb, ze zowiściu. Nie poradza ci tego zmiarkować. Wiem ino jedne, i że to, co sam pisza, to, co sam godum, jak pisza i jak godum, to jest ino spuścizna po moich ojcach, starzikach i starożkach. I mam naisto mocka uciechy, kiedy mnie ludzie słuchają, kiedy mnie, nie wtorzy, można ino nie wtorzy, czytają, bo można jakiś modziok juzaj czegosik nowego się naumi, a można jemu by się to nie skorzy felctelnie zdało, co by sam u nas, sam na tym naszym Ślązeczku fligowało się te nasze samtejsze zwyki, samtejszo gotka, a nie co by to ino wysztudierowane furgało w internetu podle amerykańskiej mody. Bo te ichniejsze wyrokwianie to ci jest jak panarejowe kropidło. Bo chociaż z tą postawą, z tym kropidłem kroczysz, wiem, że mi nie pomożesz, jedno
iż mię zmoczysz. I tak się miarkuje, co by dostykło na dzisiaj. I dociepnaj nese pora słóweczek panoczka Reja. Ile słuchamy o tych, co dalej niż w Polsce bywają, tedy postronni narodowie język, a podobno i dowcip polski w małej pieczy mają, jakoż te z łaski Bożej nie bardzo się jest czym chlubić, gdyż niedbalszych ludzi nie masz jako Polacy, a co by się w swym języku mniej kochali. Eugen Spnioch.